Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan unboxing teleskop Discovery VTZ 4-16 kali pembesaran. Oke, langsung saja kita buka dulu paketannya ya. Ini dia penampakan barangnya. Ini di dalam kotaknya ada mounting double baut ya. Ini dia teleskopnya. Ada buku panduan. Nanti kita pelajarin. Ini ada kunci L. Kunci L dapat 2. Ada baut kecil ya. Tak baut apa ya? Ini apa ya? Oh, roda paralak samping. Kain pembersih. Ini kartu apa ini? Oh, ini spesifikasinya. Kemudian kita buka teleskop Discovery-nya. Ini yang keluaran terbaru yang katanya tahan banting. Udah tutupnya flip. Sampai 16 kali 44 SF VTZ. Oke, sekarang kita pasang mountingnya ya. Kunci L dapat 3 ternyata. Ini 2 yang hitam sama, satu lagi yang putih yang kecil. Kita buat apa ya? Kurang lebih. Langsung kita pasang. Ada beberapa kunci-kuncinya. Ini masih dikendorin dulu ya. Ini dulu dipasang. Kita paskan dulu ya. Baru teleskopnya dipasang. Baru ditutup. Ini tutupnya udah flip. Lihat gambarnya ya.
Bismillah. Oke, kira-kira begitulah. Sekarang kita lanjutkan memasang lagi. Tadi belum sempat kita pasang. Halo guys, ternyata ini umurnya untuk di parallax ya, kecil banget. Ini masukkan ke lubang ini. Untuk buat rodanya, biar rodanya nggak bisa gelinding. Ini ada satu lagi, kecil kali kayak upil. Kok upil sih? Waduh, kecil banget. Tutupnya sudah klip. Ini dia. Partikelnya sangat tipis ya. Oke, cukup sekian video dari saya. Ini tadi barang-barang yang saya pesan dari Bukalapak. Ini ada mantel untuk teleskop. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.